Hai guys, welcome to uripku. Hari ini sekitar jam 3 lebihan dan lihatlah, ini agak itu ya, horor. Wow. Ini kenceng banget sampai ini, tahu? Kalian tahu nggak? Nih. Ini sampai pada jatuh guys. Dan ini tuh udah dari malam, jam berapa ya? Tuh denger kan? Dan ini tuh bener-bener sekenceng itu loh guys, sampai genteng-genteng rumah itu pada turun. Lihat, udah habis semua, jebol. Yang jatuh tuh situ, ini aku zoom tuh, sekenceng itu gitu. Takut ya. Di tempat kalian kayak gimana guys? Tempatku itu anginnya kenceng banget. Dia tuh nggak terlalu, cuma gerimis gitu kan, tapi itu wanginya masya Allah kenceng banget. Sampai pada itu apa namanya, kalian denger kan? Tempat kalian ekstrim gak sih guys? Wah, ngeri guys. Sekenceng itu, bener-bener sekenceng itu. Sampai subuh ini. Itu apa guys? Jadi semua tuh kayak berterbangan gitu loh guys. Lihatlah baunya, saking kencangnya itu. Sampai situ dulu guys, jangan lupa like, subscribe, dan komennya, dan terima kasih sudah menonton. Bye bye.